Ok, ata nos aki awe riba djamars, ok, djesun di augustus. Nos ta ei den kua parti? Let's talk faith no. Nos tin ku papia over di fe tòg? Dise nos a palabrá ku otro ku nos ta papia diesinku minüt. Na Hulanda ta ocho or, na Kòrsou dos or. Danki ku boso a tei un biaha mas huntu ku mi. Boso ta mira ken tei Andrei. Siman pasá nos no a logra kaba, anto mi a kere ku ta aki dos siman e tin ku bin, pero no a tele kaba. Pa nos sigui papia un ratu mas Andrei tokante siensia i tambe fe. A mi bisa fe un ratu, so mi ke bisa religion. Siensia i fe. Yes. Sigur, sigur, mi queria danki también na algun reacción nos haña semana pasada. Como di Andrei? Danki na algun reacción nos haña después semana pasada, nos haña algun reacción. Dice, danki pa reacción nos haña di semana pasada. Ok. Ta como de lo que me te explica, ni no está de acuerdo con mi, lo que te voy, no, no está de acuerdo con mi. Dice, digo, mi bisa adelantá. Bon, nos por den conversación cu otro, e tópiconan aki. Ja, zeker weten. Sigur, sigur. Ok, laga nos continua caminda nos a keda. Pasobra mi kier sa bo a cuminsa conta nos, bo a cuminsa splica cu wetenschap, ciencia, ta asumi algo, anto e ta bay purba proba, a mi a amo a comprende bon, e ta bay purba proba e locual cu e a asumi. E ta bon asina? Sí, bon, mas o menos. E, e cosa es Mas o menos. Sí, sí, Explica. Pa ta duidelijk trainen, no? A mi a mi no ta ta pone ciencia contra contra di fe, ni contra ni contra fe contra ciencia. A mi ta pone contra otro, mi ta mi ta mi ta entre dos. Pero mi ta mi ta mira algun cos obviamente para que tu Den ciencia tambe bo ta asumi algun cos pa bo sigui pensa. Okay. Con lógica. Tengo que asumir algo. Pero no se dan palabras grandes, premisas, premisas, sí, ¿no? Pero yo tengo que aceptar algo como una prueba para bo sigui pensa y seguir concluir fuera de ese. Okay. Si un cosa tiene con lógica. Um, diferente ejemplo. Um, ciencia, por ejemplo, asumir Por ciencia tin inconsciente ku tin tin un ordu, ku tin un struktura, ku tin un ordu, ku kosnan ta ordená. Entonces no tabata asumí ku kosnan ta ordená, paske ta buskando pa sa di kiko materia ta konstituí. Por ehempel, di kimika, molekulnan, atoomnan, pero un kaminda bo asumí kaba ku tin un ordu, un orden, un ordu ku bo a sigui, a pone ku bo a sigui buska. Kiko e orde ta presis? Ja. Ok, si ta un kos pa nos papia e parti di asumí di siensia. Anto, e parti di fe, fe a bisa kla kla, fe ta papia hopi kla over di su prinsipio. E ta e ta bisa bo ta konosementu mi tin, e ta bisa bo ku ta ta echonan sin mas. E ta bisa bo ku na kuminsamentu Dios a krea tur kos. E ta pone nan komo un komo un un feit, si bo ke kere den dje òf no, si bo ke asumí òf no, e ta pone nan komo un feit. Anto anto ku feit ta algu ku ta bini di lógika humano. Ja. A base di lógika aki mi ta mustra, a base di lógika mi ta mustra ku um, tur feit, tur kaminda, hende ta asept'é komo un bèrdat. Tur feit. Ok, un feit, si. Un hecho. Tur hecho bo ta aseptá komo un bèrdat. Un ehempel simpel, un ehempel simpel. Promé ku bo bai investigá palu ki senan, bo asumí òf aseptá ku nan ta eksistí. Bo aseptá ku nan ta ei, p'esei bo por a sigui investigá. Bo aseptá ku e palu ta ei. Eigenlijk, bo ta aseptá ku bo mes ta ei. Si, bo aseptá ku bo mes ta ei. Bo no ta buska prueba ku bo mes ta ei. Bo aseptá ku bo mes ta ei, ta asumí bo asumí òf aseptá. Bo mira komo ke e mele. Enton kono ki no ta kuestion di un kos simpel, un feit ta. Tin kos ku no ta feit sin mas, nan ta ei. Nos ta bira mundu, hopi kos ta ei kaba. Ok, mi ta si puntra, ma supostamente si papia mucho. Ai, ai, ai. André, bo sa kiko ta? E ta inte, e ta, cosa? E ta intre, e ta, anyway, e ta trigger bo. E Sí, palabra dan, ok. papiamentu. Sí, E ta, sí. Pe, pe, anyhow, e ta trigger bo pa tòg pasobra dor ku asina tantu filosofia tin, ya, asina tantu kreensha tin ku un dado momento bo ta kuminsá pensa, bon, a base di kiko e kreenshanan ei ta nase? Bo komprende? Pasobra un hende ta kuminsá pensa e bandera di Kòrsou ei, wak ei, wak ei, e bandera di Kòrsou ei ta blou, hel ku blanku. Ami ta lanta bisa pero ami no ta mira esei, mi ta mira un driehoek. Sí. Anterior mi ta papia a base di driehoek. Pero e hecho ku e bandera ta blou, blanku ku hel tambe ta konta tòg? Ke men, e hende pa su naturalesa e tin un kos ku yama imaginashon. Imaginashon, si, si, si. Nase ku imaginashon, nase ku e abilidat pa mira. No quiero mira ku oso, pero mira den bo kabes. Mira algu, mira anto kuminsá kuminsá pensa por ta tal kos, mira bo kuminsá asumí por ta tal kos, por ta tal kos, bo kuminsá rasoná i den bo rasonamentu bo a asumí hopi kos kaba. Enton no ta si nada malo, kòrda mi ta nada malo, enton kon kon esei ta funshoná? Kon e ta funshoná, si, esei ta e kos ku mi ta puntra. Bon ku malo, kon e ta funshoná? Bo ta bai bo ta bai rasoná anto realmente bo ta yega na un un idea. E idea ei bo ta kuminsá kompartié ku otro hende. Ora bo kompartié ku otro hende, algun hende ta bisa ta bisa ta bisa mesora bo tin rason. Sí no, ta bèrdat pasobra kiko ke ta bisa ta bèrdat to. Ate bandera ku ate bandera wak wak ate bandera ate bandera e ta blou hel ku blanku pero e ta e ta un driehoek tambe. E ta un forma di un driehoek si e bèrdat. Ora bo a kompartié bo bo hende bandera ta driehoek otro hende ta bisa bo no no imposibel bandera ta rechthoek ta un kon ku nan bandera driehoek pa mi bai un diskushon bai un debate un debate pasobra un ta bisa di un manera blanku blou ku hel e ta un driehoek anto e banda ta bisa no pero bandera normal bandera ta Ta un rechthoek. rechthoek un kon ku nan rechthoek un cuatro esquina. Cuadrangular? Ah, cuatro Cuadrangular. esquina. Cuadrangular ta, ta vierkant. Penso dat. Eso que todo es. Okay, rectangular anto. Rectangular, rectangular, sí. Okay. Rectángulo. Rectángulo. Ora, esei nan como de, nos tudo como de, que tem que un razonamiento, un cos que está humano, un cos tranquilo, tranquilo, un cos que é base de ciencia, nos razonar, tocante e, e cosa nos mira foco, nos observar cosa den e creación, no se naturaleza, pero como se llama, nos observar sí, cosa, lo que se observa, no se razonar, porque no tiene nada malo, te pensa que con cosa que e por por un posible relación entre cosas que observar aquí. Que por mm. relación entre cosas que observar aquí. Okay. Así ta parece de científico, nada malo, ese tremendo. Que debe ser hopi cosa bien existencia, en crea más hopi cosas, incluso eh, instrumento nos usa aquí, manera tablet, laptop, telefon, también esencia y tecnología. Lo que me queremos saber es que pasar el mismo proceso ahí, ¿no? De observar y razonar, nos puede aplicar e parte di e Bijbel. Sí. Obvio, de Bijbel, tiene te espanta, te dice, no es que religión, a mí no es religioso, pero por mí gustaba religioso, ya, o sea, sí, no sé con religión. Pero después de eso aquí, es misma manera que razonar hoy. Yo visita, ma observar algún rol y percament, ma observar algún carta di un hende que escribí tocante un hende, un persona invisibel. Observa algun carta. Então, observa, observa, observa. Sigur. Om de razonar, punta, que carta que tem a ver com o outro? Então, o mesmo processo cognitivo, mesmo de cabeça, sem na, na, na religião, na discussão, simplesmente como me acercar e, e coisa na forma mais realístico e mais honesto possível. Mi tin algun karta ku nan mi a opservá, tin karta di ken, tin karta di un tal Pedro, un karta di un tal Pablo, tin karta di un tal Lukas. Ke kos nan kita? Ke kos ke kos nan kita? Laga mi bai investigá nan, laga mi bai buska wak mas mihó kinan ta i buska wak kinan tin haber ku otro. Mi a rasoná ora ei. Mas algu bes no, mas mesun kos ke sientífiko. Abo mara. Sí, mas meskos ke sientífiko. Dus esei ta ta e kos. No ku mi ta pone nan tegenover di otro, pero mi ta haña interesante pa por tòg mustra e similaridat ku tin. Sí, sí, digo, sí, gracias. No mi ta pone kontra di otro, ni mi ta haña esun mas mihó ke otro. Ni ta bai ku di bon i malu, ta bai di observá kon nan ta hinká den otro. Yes. Tin algun kos ku nan tin similar ku otro, por ehèmpel, e proseso di observá Kosnan anto ban buska pasa kinan ta investiga. Yes. Ok. Eigenlijk mi kier a kuminsá awe ku un versíkulo ku ta bisa Juan den Juan un diesdos. E ta bisa algu masha importante. E ta bisa algu Anto si mi observa e locual cu ta wordo bisa ey, ya, si, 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 si mi observa loke cu ta wordo bisa ey, e ta un cos grandi, pasobra e ta bisa eynan, no, cu esun cu acepta Jesus den su curason, e ta haña un derechi, un derechi di bira yu di Dios. Mi ta, esei so mi kier a papia over di dje awe. Imagina bo, abo ta haña derechi di bira yu di Andre, anto Andre ta un bilionario. Kon lo bo sinti bo? Pasobra bo haña un derecho, ya, pa bo por bira yu di dje. I ta e mesun kos ta konta. Nos tin un Rei di tur reinan aya den shelu. Esun ku a bisa ke ta stima nos, ni maske kiko pasa, ni maske den ki kondishon nos ta, su amor no ta kambia. Pero, atrobe opservando, e bèrdat ta ku tin pará tambe skibí ku bo tin ku asept'é. Kon mi tin wak esei awor, André? Ok, nos ban ora di nos observa e escritura, verdad? Escribi un carta di un meneer que Juan, un homber cu a topa cu Jesucristo. Entonces, dice, dice, mi, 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 ningún científico serio no ta duda cu existe un homber pa canta den Israel cu yama Jesus. E tur e cosnan ta sostene e koki, na cantidad di carta que sean, tin mas carta cu su nomber ta menciona, o documento cu su nomber ta menciona, cu tin cu tin documento cu e nomber di Napoleon ta menciona. Ta menciona. Tin mas carta cu ta menciona nomber di Jesus cu tin carta cu ta menciona nomber di hasta Socrates. Ja. So Socrates, Plato a scribi mas sobre dje cu niun otro hende. Un hende so a scribi over di Plato, di over di Socrates, esta Plato. Filósofo di Grecia. Toch no tin hende cu ta duda cu nan existi. Cientificamente no tin un espacio cu nos duda cu Jesus a existi. No tin duda tambe cu Napoleon a existi, cu Socrates a existi. Nos ta pide ori. E parte cientifico. So si también gosto por papia di ciencia tin hopi aspecto, hopi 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 área. Tin parte di ciencia histórico, arqueológico, tin parte di ciencia matemático, eh, físico. Cada un tin algún cos, tin algo similar cu otro, pero también nan tin diferencia entre un cu otro en forma, forma di investigar cosnan. Pero ban bek e versículo. Na tur cu a pone nan confianza den Jesus aki, cu a biba den mundo aki, cana rond, haci milager, lanta hende fe morto. Cu nan por observa den e bukinan sirbi, y ke mes ta te mes lanta fe morto. Jesus aki, nan mira bay cielo, tur cu nan ta sirbi. Bo si bo ta kere of no kere, pero mi sa bo kita para sirbi, kico nos observa. Nos observa cu nan ta para sirbi. Y ta para sirbi tambe loke mi a bisa, si bo pone confianza den dje, Nan era duna poder o derecho. Poder. Derecho. Un derecho significa ku bo tin acceso. Bo tin derecho di cruza kaya riba riba zebrapad, toch? Ok. Bo ta para einan, anto si no tin bo tin cruza kaya toch, kaminda di zebrapad no ta. Bo no, ora bo no, net su dilanti, net su tras. Ora bo no hasi uso di bo derecho. Otro dago, anto bo keda na bida. Buta esun kadal bo suma bisa sema bisa ori e no a cruza riba e zebra pad. Si e nan ta bo derechi ke men nan legalmente ñu hende por bisa bo ku bo hasi robes. Paso ta zebra pad e ta. Ok. Si pa bo mustra e derecho dun kos ku ta pone ku bo tin maki us'el. Nan bo poder of derecho pa bira yu di Dios ke men fior bo hasi ora bo ta simpel asepta Jesus bo a bira yu di Dios. E logika ku tin su tras asepte i bo a bira yu di Dios inmediatamente. No ta skibi asepte anto Ban wak si bo ta bira yu di Dios of Dios sa ki dia. Ainda ainda bo tin derecho di algu i por sigui tin espasio pa sigui krese bai. Tin ke bisa kese ban bek tin zebra pad bo tin derecho di krusa. Porque tok tok bo ta krusa pa loko. Tok bo ta wak si outo bini. Anto una bes ku outo bini bo dal un stap pasobra bo tin derecho. Pero bo ta kana pa loko si. Aye ya leu ya tin outo mas ta bini duru duru bira yen. Bo no sigui dal mas stap bo ta wanta un rato. Pero bo tin derecho ketu bai. Kiko ku pasa, bo tin derecho. Si manera outo pasa bai, bo ta sigui krusa yen konfiansa, so bo tin derecho. Sigur, sigur. Yes. Anyway, nos tin sinku minuto a pasa. Yes. Anto lokual ku mi ta kere reflekshoná riba dje awe ta fe, nada otro, fe. Fe den e Dios Todopoderoso, e Dios bibu. Esei ta lokual ku amo opservá, anto esei mi ke kompartí ku bo tambe. Dios bendishoná bo, anto kòrda, Juan un 12 ta bisa, E ta duna bo derechi di bira yu di Dios. Pero bo tin ku asept'é si. Dios bendishoná bo, anto te otro siman ku Dios ke den Let's Talk Faith! Tur kos bon! Okay.